Siapa dia? Wiro Sableng, membela kebenaran, membasmi kejahatan. Inilah dia, Wiro Sableng. Sikapnya lucu, tingkahnya aneh, persis orang yang kurang ingatan dan tak sadar. Dia selengean, tapi cinta damai. Wiro Sableng disukai banyak orang. Wiro Sableng, dasar sableng, gurunya gendeng, muridnya sableng. Maju melangkah menyusuri dunia, mencari arti kehidupan. Walau rintangan menghalangi, aku tetap tabah menghadapinya. Sibarkan tirai yang menyelimuti diri, meraih satu keputusan. Tegakkan keadilan. Ui, mak, laco pendekar emang. Ah, yang guru tadi nyo. Mano tibo ko? Kecek suruah tunggu siko nyo, alun tibo-tibo tadi. Tak lah. Kama lah yang guru ko, eh? Tapi dengan keceknyo ka mambasmi tikus-tikus berdasi kecek, eh. Samo setan-setan dan iblis-iblis berdasi. Nan menghancurkan dan iyo yang mambuek resah-resah Indonesia kini ko lah. Kama, eh? Eh, panek ni manunggu iko deh. Eh, dek panek manunggu inyo, ancak den balatih jo jurus-jurusnyo nyo lagi datang lai kan. Dari marah ancak, eh. Indak ngapo. Taingek maso ketek-ketek dulu main ayam-ayam. Nah, kan? Ndak pandai doh buek e doh. Lah lamo den ndak ambiak ko mah. Ngarti kan? Jadi ya. Ambiak jalur siko ah. Hanyo yang guru ko, eh. Tibo-tibo lah deh. Kita ambiak main siko dulu. Ha, kan? Taingek maso-maso ketek dulu main ko ko. Tapi macet lai, eh. Halo. Ha, di ma? Deh, shopping-shopping juo lai, tapi basuruah den siko tadi, ya. Ih, deh, manga sinan. Ih, awak lah panek nunggu siko, ah. Deh, tapi awak ka mambarantas setan-setan dan iblis-iblis berdasi ko yang meresahkan masyarakat ko, ah. Ah. Yo, yo. Ah. Awak surang mambarantas. Tu di ma takao dek awaknyo? Iyo, yang mambarantas omnivora, eh. Ayo, omnibus law kini ko, ah. Ayo. Itu untuang ado pemuda-pemuda awak yang kompak mah, yang mambasmi, apo tu, para-para tikus-tikus badasi tu. Lai tausi setek deh. Ha? Yo, yo. Yo, awak pai sinan lah. Ha? Ini, nah. Susah awak surang suruah yo. Eh, elok lah, Sen, ah. Anak ko. Ko kan mandi-mandi di bawah ko lah. Ah, pai ka mandi. Ka depan lah, buka dulu bajunyo ni. Buka baju panjang se, kena awak ko mah. Mari macam tu, buang se. Tentu galak. Ko baa tarobok mandian ko, Kuntul? Kuntul. Ah. Lek, lek, Kuntul. Ha. Iki si abak ko. Dek padangan abak ko. Ha. Caliak lah ka abak ciek dulu. Ko lah gadang, iyo. Ko lah manjadi pejabat tokoh dalam depan. Ingek juo rakyat-rakyat kecil yo, Entul. Yo. Eh, tadanga dek Entul tu. Ha, ko abak mandian, Entul. Entul. Entul, sabun apo, Bak? Dah babaok, Entul. Indak ado, Bak. Eh, dulu abak ambiak sabun dulu yo. Yo, Bak. Tunggu siko dulu kama-kama. Yo. Eh, tenang aja, Bak. Baik, Bak. Yo. Yo. Capek deh, Bak. Yo. Dadah, Tul. Dadah, Bak. Hei, Iblis. Alai Sutan Bardasi. Ah, karajo alai ko, Iblis. Ah, karajo alai. Aduh, apo stek, Iblis, ah? Proyek awak ancilok anak si Mimiu. Ah, Mimiu. Ah, ya. Di sinan tu mah. Ya. Nyo tabayang nak, ado tapi aia di rumah mah. Baik. Ha, yang ndak pakai lotiang, ndak batok. Ha. Oh, itu dah. Ha. Baik. Bah, buat cilok anak tu. Anak lagi keteknyo. Tu awak pangan anak tu. Awak asut eh. Awak asut. Awak bueknyo, awak asut utak eh, bulihnyo bisa meresahkan warga. Oh, itu tau. Ha, masuk tau. Masuk lah ya. Ha, kok itu padoa lai. Ha. Oh, tanak ya. Itu anak tu. Ah. Dia nak doa mak abak eh. Nak doa abak eh, pai. Nah. Lah, lah, lah. Langsuang alih. Tolong! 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 Ih, anak den tadi ma nyo? Mandi, mandi, mano anak den tadi? Mandi, di sini lah, nyo ambiak di setan-setan bardasi tu, kawan ni. Kama ni jadi, Tul? Tul! Ko baju di Kuntul. Tul, Tul. Di mana kamu, Tul? Tul! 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 Biro siapa ni? Biro! Biro, biro, biro. Biro, biro. Santai, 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 santai. Santai, santai. Manga awak bempek? Kurang sanang ngecek. Itu dulu tadi dia kata kasar. Ni anak awak ni. Kami culik. Ah, duduk, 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 duduk. Duduk lo. Ye. Wah. Tiba situ lah. Iko Wiro ah. Ah. Awak tadi lagi mandi di batang aia, samo anak awak tadi. Ah, tu. Awak tingga pai maambiak sabun. Ko baju se nan tingga. Tu kama, Bok, eh? Oh, takuiknyo dicilok samo setan-setan bardasi ni. Jadi, baca itu, ah. Carito ajo lah tadi. Alah, bacarito. Bilo lah bacarito tadi, mandi. Lupo ambo, Pak. Di ma? Oh, berarti siapo nan mancilok tu? Siapo? DPR. Apo tu? Hah? Dalang Perusuh Rakyat, ndak tahu, Pak, tu? Ndak tahu, yang ndak tahu, setan bardasi, di siko nampak tu, nyo, di. Iyo, itu. Ilang ini, nan jadi tolong. Situ. Tolong, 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 jadi nampak Andi, Pak. Ini sebenarnya pendekar, wiro, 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 wiro. Dia ndak lo. Alah, ndak picayo Pak jo ambo lo. Yo. Kau cari ilmu ambo. Ha. Dah tahu Pak jurus ko? Jurus apo tu, Wiro? Ha, apo jurus itik mamakan apo mah, makan buah? Ah. Tahu, tahu, tahu. Apo-apo tu, Wiro? Nah, itu, Wiro. Capek lah cari sen lah, waktu lah, Wiro. Capek lah. Ha, capek lah. Kama cari? Pendekar, Wiro, tapi sabuk Wiro mah. Oh, iyo, lupo. Kenapa? Wiro. Ah. Ko latak e Wiro. Wiro, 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 Wiro. Yo, maklum lah, Pak, awak lah lamo ndak apo, ah. Lah lamo ndak latihan. Tu baru tadi awak latihan, nampak lah tibo lo manggaduah, ah. Lai tahu ndak, baa alasan apak nyo Wiro tu ampek kali? Baa tu? Duo kali duo nan ampek. Oh, iyo, lupo. Ah, Wiro, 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 Wiro. Nan itu lah, capek lah cari-cari nak, walai ko lah capek lah Wiroan ni. Tolong! Iblis, wah, tak ada sebuah lah iblis ah. Papangan ni setan berdasi. Tapi muncuang eh. Ah, awak telepon lah ya. Wak Sandra. Eh, capek lah, Wiro, ha. Wiro. Aku mangarik kukuik ko. Apo kau bayang tu? Ya Allah, Pak. Di HP bunyi, ah. Halo, Pak Mimeo. Halo. Ha, yo. Ah, yo, anak bapak kami sandra. Sandra apo? Ndak sandra sabalah rumah awak doh. Yo, nyo ditahan kini. Kalau ndak tibo Pak Mimeo dalam waktu satangah jam, anak bapak den jadian player FF. Ndeh, jan dijadian lo player FF anak den lai. Nyo kadang-kadang jadi untuk player PUBG, cuma den ndak tahu game FF tu sudah game apo tu. Rumah ndak pintu tu ah. Ndak tahu. Ah, iyo nak jaman mano upak ko doh. Ah, iyolah, Pak. Lamo bana ngecek mah lah. Waalaikumsalam. Panjai awak pakai waalaikumsalam tu, alah. Ya tu. Kurang betul dikenal awak tadi tu. Ah, tu. Tahu di malam. Tahu tu. Tahu tu kau cari, Pak. Cuba kita telepon nanti. Telepon nanti. Iyo, iyo. Ah, tu. Ah. Kalian ndak tahu di ma tampeknyo? Ndak tantu alamat. Atau awak lo pai mantan ka sinan? Ah, tu lah malang mah. Awak Sherlock salah, bah. DP ni alun duit doh. Aku mantan salah ka siko lah. Ah, jadi, Pak. Bialah ambo mantan. Salalu paculik mantan. Bara ongkir, Pak? Alah, alah, alah. Assalamualaikum. Oke, ditunggu. Yup. Masuak antan, Lik. Antan, Lik. Lamo ka di Injiang lai ko. Lah. Kok campak ni ko baa lai ko? Kau mangapa di kok tadi kau? Antah, awak mangikuik apak dari tadi mah. Lai ka nyantan, eh? Ai, mungkin, Wiro. Ha, lai ka nyantan tu mah, awas ko lai. Di tapi ko tunggu sel beko, Wiro, baik. Ko jago-jago beko, ah. Cuma Wiro yang bisa membasmi setan, setan batasi. Itu ah, gunung apo, ah? Aku makui tunggu si, situ lu, Wiro. Eh, di dalam mo di buah ko. Entah leh, di mana mungkin. Wah, yang tak kata tangan angkat, ah. Wiro. Oh, kau iya, kau. Wah. Kau nak, wah. Sabar lu, Wiro. Sabar lu. Woi. Oh, jadi awak angku tikus-tikus berdasi nan menghancurkan rakyat ko. Hah? Jangan tunjuk-tunjuk deh lah, eh. Jangan tunjuk-tunjuk deh lah. Kenapa? Itu bukan awak, Mak. Kenapa? Kau tawang jurusan, jurusan menolong ni. Salah. Boleh tawang jurusan empat. Isi banyak. Ada ndak tahu sampai kini tu. Ndak tahu lo. Ndak. Kalau gitu, ah, jurusan tu. Jurusan tu kecil, ah, hitam, ah. Cahaya kemenangan menyatu hati nurani. Wiro, Wiro Sableng, Sinto, Sinto Gendeng. Wiro, murid Sableng, Sinto, guru Gendeng. Wiro Sasono, itu nama aslinya, lahir dari ibu bernama Suci, dengan ayahnya bernama Raden Rana Wulung, dan dibesarkan oleh seorang guru bernama Sinto Wendi alias Eyang Sinto Gadang atau Sinto Sinto Gila. Wiro Sableng, pewaris senjata sakti, berupa kampak, bermata dua, berhulu satu, berkepala naga, kampak naga geni 212 namanya. Senjata pamungkasnya, Wiro Sableng yang hebat, yang siap membantu. Wiro Sableng, salah pendek kan, orang kemakan. Ah. Mana nasi banyak? Betul. Makan, Bang Tul. Nasi mamak, Bang Tul. Buat nasi lapor nasi tu, eh. Cuma kami buat juragan lapor nasi siko, eh. Koridor. Oi, Wiro Sableng. Terdiri atas dua bagian.